Uthi ngibani befoni? Vibe. Yakwazi nonyamalala ke apha inantsika apha i-call logs inantsika. Wow. Yebo serious ke mo? So olwethu nguViper ngo. Nalo linye igama manje lithawo. Hi. Vuyo kwethu. Onjani? Andiyaphila khonto. Hayi ubhuti wami uthi mandikufonele ndive baye bethetha nabantu. Hayi kaloku ufuna sithi sidibane nawe. Qha ndiyamphikisa ba akafonela umuntu wakhe. Okay, ke monakazana sekhaya. Alright ke. Nangu ufuna uthatha nawe. Hello. Umxelele ba awumfuni. Songiviper lo. Umxelele ba umfuni. Ke mandikuxelele ba ndikufuni. Uyamfuni? Andimfuni mina. Umxelele ke. Kuthiwa mandikuxelele ba ndikufuni. Uyamfuna? Andimfuni. Umxelele. Andikufuni. Why ungamfuni? Uthi mandimxelele nje lapha So samfuni. Andikufuni mna. Baby nje kodwa nawe ugqibo ndixelela ngoba mandimxelele. Andikufuni mna. Mna ndinomntu wam nditsho ne. Ndinomntu wam mna nangu umntu wam uhlala apha ecam kwam. Andiyazi intoni nawe baye ba mawunifonele kodwa ndihleli nomntu wam ndiyayazi bangabana ndihleli nomntu wam apha. Abantu basixabanisa manje. Ndenza isibhaqa. Andikwenza isibhaqa. Xa ujongile ubona uthongo. Asoze ube nguthonqona ubona nini izibhiqi xa unje. Asoze ube nguzilethwe nanini na baby wena mna ndiyakuthanda nondithanda Kufanele uba ndiyakunqwakuza. awunqwakuzi baby. Abantu abanqwakuzayo ngabantu abahlala bahleli nje bafonelana nabantu. Uzayime? Intoni? Le nto uyenzayo no-olwethu unguViper. Uzayime? Uzayimela na? Baby khayeke. Ewe okanye hayi. Abantu abayithanda into entle. Abantu bahleli nje bafuna ungena ezintweni zabantu abazibonayo bazinhle bafuna ukuziphazamisa. Ungavumi baby ngathi. Uzayimela na? Zamela ntoni? Le nto iqele. Andiqali into manje ndiyakuxelela bangabana ndifonele ndihle kamani khange ndibone mna ndifowunelwe ifowuni ikale apha phambi kwakho. Ngoku yabo sithi definitely sure ebesithini. BinguViper lo wana befowuna kuqala. Ebesithini uViper. Baby ngicela siyeke man because lento asiyile nto engicinga ba yiyo lena. Okay. It's not what it's not. Uzayimela? Baby uzomela ntoni? Le nto iqele. So uzamuthini ke ngo? Ndizama ukubuza. Ba Uzayimela na? Intoni? Yona. Ndibani ke mna ke ndibuzwa nento eyi-1 kokoko ndilambile mna. Hey! Efonjini. So benizawuthini ke uno-olwethu benizawutya Nini ndilambile mna kanti ngicela umntu ndenze into yokutya funa phakama ndenze into yokutya ndiyazi izinto ezininzi ndibuza zona ngoku. Foni ndilambile mna. Mosi uyamazi uViper ba uyitshomi kaSigebenga. Ndiyayazi kakade loo nto leyo ngoku. Sharp ke nona. Ngoku Sure. Bambe netso. idibana phi? Uzayibona xa seyidibene pha phambili.